Gasat Iti Biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasat Iti Biag. Anya kay day ta imot mo ang nakakarton lakay. Ha? Tripod na ito bakit? Ha? Tapno daman o sarek apang ikarga iti cellphone ko no kasi nga agarami na iti video nga ipus ko iti Facebook. Aywan Tapno saan atila pang idisdiswam. Kat, manungay matinanggatang mo iti dayta. Saan nga original na ito bakit? Isa nalakalaeng. Nasurok ka duwagasot. Maala. Saan nga importante ni original wano saan? Tinapatag kat makatulong iti panag-vlog mo. Ayun bakit? Makatulong at talaga na ito'y tripod. Naisaganam kanina itiluto na pangrabyan tayo, bakit? Aywan lakay. Naisaganak matamin ng dagiti natang. Paturugak lang ti anak ta. Kalpasan na, agluto akmat. Agpakbetak man. Wan man nga ron, ta i-video ko man ti panaglutom. Ha? Wan bakit? Iso ka pa iti views ta. Ay katwa na. Ngam aguray ka atag sukatakmat. Alangan mat akastoy ti kawas ko nga i-video. Madimat Ay napo, kastamon, bakit? Anya lakit din aya. Basta agay pron ka lang. O sige. No day tati kunam. Ala, paturugam nga ron ni bebe. Tain man mat iji salas. Isaganak ti kanta kinton madamdama. I-video ko mat lang. Nay, agkat-katawa kamot nga agmaymay sa sikahana. Ay, nabuyak ngamin ti impose ni Henry a video iti panagkanta na iti Facebook. Ha? Nagbasit lang nga rudan ti followers na. Ngam sigilat tamo ti panagpost na iti kanta na. Ay wan, nabuyak mo tayta. Kasla nga rod agbibisin da a Henry. Agbibisin nga agbalin a vlogger. 3K laang ti followers na. Ngam ne, agkakanat mo't dagiti videos kan photos nga ipopost na iti Facebook. Oray nga rod pa nagluto ni bakit na. Kat i-post na mo dun. Oo na yan ayan, dagiti agbibisin nga agbalin a vlogger. Trying hard dala unay. Oho, imposible mo't mapadasan na mo't ti agsweldo iti Facebook. Diyak laki di patyon. Awan na talaga, ante. Mabilbilang lang ti followers kan views na. Iso nga imposible mapasamak dayta. Sigurado, no mapasamak dayta, agbalindan ton analastog. Iso asapay la kuma, ta saan mapasamak dayta. Ha? Ag-comment kakit di man dita ipopos na a video na kaskadaan niya la dita. I-comment mo a nonsense dagiti ipopos na. I want auntie. In comment kon itay pay. Anya ngay matay taimot mo, Jessa? Ay, kwa. Natang daytoy. Ginatang ko ijay tersena ni Manang Ines. Puo na yan. Siguro, ilutom dayta. Tapno adamanan i-video nila kay mo niya. Ha? Ay naapo, no ti panagkunayo, kat makay-ayo dagiti ipopost yung a video, nga aglutluto kas kadagkan kanta, kas kadaan niya dita, nagbidot kayo. Mabit lang, Hana. Anya ka din dagita nga ibagbagam. Kan anya ka diti parikot mo, iti panag-vlog mi nga agasawa. Kasanomat ngamin, tunggal ag-scrollak iti Facebook, agkaralabas dagiti ipopost yung awan mat ka iskan na. Anya? Ay unay kan. Mabalin mo mat nga i-unfollow, wano i-block ti Facebook account mi, no saan mo akayat makitkita dagiti post mi. Anya? Kastalaan ka simple. Saan mi aparikot, no saan ka apabor iti ipopost mi. Pasensya ka kuman, no anya tinailawan nga naibagak. Sige, ditakan. Apay kasta tilangan, bakit? Una yan day dyan akabagyam lakay. Ha?
Asino ti ibagbagam? Ni Hana, naku nana, asaan ka no ama kaayayo dagiti ipopost ta a videos iti Facebook. Anya? Ni Hana? Imbaga na ti kasta? Wan lakay. Diyak nga rod pagarupan amay baga na kanyak ti kasta. No na yan. No asino pa'y nagiti kabagyak. Isuna pa'y ti mangupay kadata. Dayta tinasakit a kinapudno, Henry. Dagiti kabagyan, ti numero 1 ang mangupay kan ka. Iti anyaman a panggap mo iti biag. Nang runa, no ti panggap mo kat pagsayaatan. Ha? Kan saan lang ang kabagyan lakay. Uray pa'y kabsat mo jay tao. Kadaraam amis mo ngam iso na ti mangguyod kan kapababa. Dayta tinasakit a kinapudno kunakmanan. Adalatan ka data. No kasanuta nga i-handle dagitaan na sasakit na panagsasauda. Ti kasayatan nga aramidan ta. Anya man dagiti ibagbagada. Tuloy latta. Ay wala bakit? Bayan ta, no ore anya pa'y ti ibagbagada. Si Kamat kasinsin Erning. Bagbagaam kumamot ti anak mo. Ha? Asino nga anak ko ti bagbagam kasinsay? Kun apay ako na mabagbagak, apay ada ka di basol na. Puo na yan. Takundi damag kapay lang. Ha? Asino pa'y kumano saan aday jay a Henry. Apay, anya ti basol na ya kasinsay? Apay, saan aya nakababain ti panagpupos na iti kumkumpurma iti Facebook? Anya? Saan nga ta amabain iti kasjengar aramiden na? Saan nga iso tinalaing akumanta? Ngam sige latamot ti panagpupos na iti video akumananta. Ay, I-post na pa iti panaglutluto ni bakit na iti sidaenda. Puho na yan. kasinsay, panagkunakit awang dakas iti dayta. Oh, anya nga awan. Nakababain ket di ah. Agraraman nga agbalin asikat a vlogger kat manulaang mati followers na. Mabilbilang. Malakasinsay, no saan kayo apabor ka nagiti ipupos na nga gasawa? Maminano lang ngay may timangi unfollow wenno mangi block kadakwada. Aday ta, konsintyam ti anak mo. Imbes abagam ta isardeng nan ti panag-vlog na. Ngam kastabay lang ti bagam ay salbagkit de. Ay na, nagmayat mutan ti panagriing no kastoy bakit? Ha? Apay lakay? Hindi kalman. 3.5 laang ti followers na iti Facebook. Ngamita, 10K mutan. Nagado ti narayaw iti impos ko akan tak iti kalman. Ado ti nangi-share iti walls da. Ay na, nagsayaatan lakay? At damutan at ibasit a dollars na ti kantang impos ko. Katala inton malam nga aggapo ka iti trabahom. Agkanta ka manan, tapno adda i-post mo. Ay un bakit? Ore man minalam nga kantaak. O sige, tainton aldaw, no agluto akmat iti sidaan, i-video mat. Si kanton ti makaam mo amang edit kan mangi-post. Ay katwan ah. Agtinulong ta. Bareng agtuloy-tuloy nga umado ti followers kan views ta. Iti kasta, maka-earn tamat iti dakdakkel. Wen lakay. Kasta gayam tinaibagan ni Amtilinda kada kayo tatan. Way, nanakaw. Isaw, timbaganay di nagsabat kami, Jedaya. Oo, naya. Anya nga taaya ti basol mi kadakwada. Takas taon ni apong tutda no makit-kita dadag iti ipupos mi kanibaket iti Facebook. May salaang tisumbat na dayta, anak ko. Ha? Dakas nga apal. Kasta lang dayta. Pudno talaga tinakuna ni baket ko di na minsan. Numero 1 dagiti kabagyan amang bas kan mangidown ken ka. Ay way, podno dayta, anak ko. Naimbagpay ko nam ti sabali at tao. Nagiti saan nakapinanaw. Ta suportado da iti panagblagyaw nga gasawa. Dagita mismo pa'y mo kadaraan. Ay, jak amon tatan. Mala, itultuloy yung lata, anak ko. Saan yung ikan ka raw, dagiti bagbagay, iti uri asino nita. Saan nga isuda, tilapay, iti amay, nga ramidin yaw.
Apay, awan lat sa balin amabalin mo nga i-content, insan. Ha? Apay, insan? Anya mo tindag iti ipopos yung agasawa iti Facebook? Kas kailan na bisinan iti content? Mabit lang. Anya ka iti parikot mo iti content mi apanagkanta ken panagluto. Nagalas nga ro da buybuyain. Naimbag ko ma, no nalaing kaunay ako manta, ngam saan mat? Anya? Tinasayat nga ramidan nyo, isardeng yun dayta panag-content yo. Nagalas ko nagtumat. Si kakit di matinsan. Awan matiyam mo kadakas iti aramidan mi kan bakit ko. Kan may sa, da kayo lang mat akakabagyak ti mangibagbaga amad iti content mi. Ha? Iti kinaado ti mga appreciate karag iti content mi. Da kayo lang ti mangupupay kada kami amang isardeng iti aramidan mi. Una yun. Anya? No saan kayo apabor iti aramidan mi. Kan no saan kayo amaragsakan iti panagblablag mi. Naglaka lang ti agan follow. Wala saan, i-block da kamin. Tapno awanan ti pagparparikutan nyo, insan. Wala, yag mo ni baby bakit? In ka nagsakana. Ha? Apay, nalipatam ka di nga aldaw ti sweldo ita iti Facebook. Ni, aywan gaya man niya. May kanamatan apa nagsweldo ta ita. Dua taon matan tinapalabas, manipod inrugita tinagaramid iti contents, nga uray mababash ta. Wan nga rod bakit? Kasla ka ano lang. Aywan kayam, kadwa taman mat ni tatang amapan ag-withdraw. Kalpasan na, mapantayo mat lamangan ili. Ay katuan alakay. Alang nga rod, in kagsaganan. Ang mga no agur-urayon ni tatang, kat imbagak ken kuha na amasapang agsagana. Sino nga iti nakasarita mamangyaramid iti balayaw, anak ka? At na nakasaritak nga engineer tatang. Ha? Ay, nagsosyalay, anak ka. Talaga nga dapay gayam engineer. Wan man tatang. Tapno pulidong-pulido ti balay mi amaaramid. Ay, katwan Kahit into nanungay, iti pa nag-purchase yaw, iti materialize. Itaalawas mo't lang tatang. Nasayahat mo kasta. Tapno parugyan mo tayo. Wan nga rod tatang. Naimbaglaan nga na, tadamat na urnong ko iti panagtrab-trabahok. Kang runaan ti panag-vlog mi nga agasawa. Saan mi nga ekspektaran at ti panag-vlog mi, kat isumat ti mangi-provide iti amin, tapno makapaaramid kami man iti balay mi. Awan ti imposible kadag iti tattao nga daarapaap na iti biag, anak ko. Tatang, Isu pagyamanak may, kas amayaw, gaputa saan kayo ang nagpaapiktar kadag iti sao ti tattao. Nga uray kasta unay a panagdadail, kun panangpadpadakis da iti kadakayaw. awan dagi jay tatang. Sana bale, ta napanagnakan mi kadakwada, nga uray anya pa iti ibagbagada. Nulakit di sa anadakas ti aramidan mi, awan bibiyang mi. Apay, nagkaduti materyales ang nalabasa kaya iyan da Henry nanang. Ha? Materyales ko na. Una nang, kan may isa. At datrak nga agdil-deliver iti darat kan semento. Sa bagay, saan ang nakaskas daaw ang makabalay damutan? Bakit kita tayo mati ipopos da iti Facebook nga earnings da kadag iti vlogs da? Anya, Ay, itakit di nga wan trabaho, ingkakit agaplay iti kasinsin mo Bareng maasikan ka kat awaten na ka nga agtrabaho iti paaramid da balay da. saan na nanang? Kasla nakababain mat. Ha? Amangan ngamin no aging gaita, kat nasakit payla ang tinakam ni Insan Henry. Gapo iti na ibagak idigan ko na. Saan mo't siguro, anak ko? Alaki din. Ingka agpresentakan ko na. Iso ka pa'y apakitrabahwam.
Kaya't mo asawan, kaya't mo mati makitrabaho nito, insan? Uwan ko mainsan. No lakit di awatan na ka. Awan parikot iti dayta insan. Naimbagkit di ata imay ka, tapno adda ka dua iti inayabak ng trabaho. Agyaman ako na insan. Huwan gayam. Nabayag matan dyan na udi ang nagsarita ta. Tawanan tinapalabas. Manipod binagaan ka anagalas dagiti content yung agasawa. Ha? Awan na dyan, insan. Si kakit di mo. Ado kami kabagyam anang upay kata kayo. Ngam, saan kayo lata nagsardang? Pudno na ita, insan. Ado kayo akabagyak anang upay kada kami kan bakit ko. Ngam saan kami ang nagpa-apekto? Agasam man, amin na masabat mi. Numero 1 at talaga ti kabagyan anang discourage kada kami. Insan, Ngam pagyamanak, nga puta saan kami ang nagsardeng. Imbes na maupay kami, isukit di tinagbali na karit tapno itultuloy mi. Ita, kahit adamot ng 3 million na followers mi, kasi na, kat tuloy-tuloy lahat ti earnings. Kang runana, makait itad kami pa yun ititulong kada kiti agkasapulan. Ngam, awan kamera. bilibak kada kayo, insan. Nanakam kayo nga agasawa. Kayat mo asawan. Awan matrabahom ita? Awan nga ron, Jessa. Manumutan abulan tinapalabas, manipod ay katak iti trabaho. Ha? Idi pa napanalawas, anapanak nagsapsapol ija ili, ngam awan lata. No kayat mo, umay ka ija balay. Tangdanan ka iti inaldaw. Ha? Sikat ti agluto iti kanan dagiti agtrab-trabaho ija balay. Diyak ngamin unay masango, tati anak ko launay ti awawirag. Sigurado ka, Jessa? Wan, umay ka. Tangdanan ka iti husto at tangdan. Libre ti makan ken aminan. Ay na, pagyamanak at talaga. Nawan gayam. Pasensya ka kuman kadagiti na ilawan ngayong bagbagak idi kada kayo. Naku, awanday jay. Sikakit dimat. Amok ang naglablabas kami, iti na ibagbaga kada kayo idi. Awanday jay kunak tumat. Ken maysa, no awanday jay nagbalin akarit kada kami, saan mi amaragpat daytoy. Dagiti panangup-upayo kada kami, tinangkarit kada kami, tapno itultuloy mi latangaging gaita. Nga iso ti pangalalaan mi, iti itangdan mi kada kayo. Ay, Oh, apay nga agsan na ay kaakasta. Kabayatan ti panang tangtangad mo iti balay nga imparamid ta. sen na ay tiragsak bakit? Ha? Maragsak anak. Gapot na makikita ta itan nagiti bunga ti bannog kan sakripisyo ta. Ayun naimbag ko nam. Ta saan ta nagpaapekto kadagiti kabagyam, asaan nagsarsardeng anang daddadael idi kadata. Wen nga rod bakit? Dayta ti adal kadata nga agasawa. Nga niya man dagiti lapad, saan ko mga iso ti pakaupayan ta, tapno itultuloy talat ta. Husto kay ti daytang imbagang bakit? Anyaman lang iti panang dadal da, saan ta amaupupay? No diket ad-ad dapay ang makarit ta ang mga ramid iti pagsayaatan ta. No maminsan, pudno ti ibagbaga ti kaaduan. Numero 1 ti kabagyan amang guyod ken ka apababa. Isuda ti umuna amang dadaal ken ka. Ngam pay kasta, saan ko mga iso ti lapad tapno maupay ka amang ramid iti maysa abanag. No lakit di pagsayaatan. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasat Iti Biag.
Insurat ni Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti Danz Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.